laika hpe hti na re. Npawt Nhpang laika, daw ba 2, chyi 21 na 24 hpe shawng hti na nngai. Npawt Nhpang laika, daw ba 2, chyi 21 kaw na 24. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hpe yup kaba hte shayup wu ai rai nna, shi gaw yup pyaw nga ai. Shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, dai shara hta ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai, kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Karai Kasang gaw shawng nnan shinggyim lasha hpe hkan tawn da ai re. Shinggyim lasha hkai, Eden tsun gade pyaw dik ai namsi namsaw pan, lu sha hpaw, sha hpa, mu hpa, hkup tsup hkra, hpring tsup nga ai rai timung, shi hpe Karai Kasang nta yu shaloi gaw le, mau mau, mau mau rai, shaga manang mung n lu, shana de Karai Kasang sa du sa chyai, Karai Kasang wa mat jang, shi hkrai mau mau rai yu lagawn taw nga, dai hpe Karai Kasang mu nta majaw, Karai Kasang gaw shi a matu n-rum ntau ra nga ai, ngu hpe mu nna, shinggyim numsha hpe htan da ya na rai nga re. Dai mauhpa gaw Karai Kasang gaw shinggyim lasha hpe hpan ai shaloi e, ga nhpu kaw na la nna, shinggyim lasha hpe hpan tawn da, nsen nsa hpan ya ai hte hkrung ai shinggyim masha byin wa. Ya shinggyim numsha hpe hpan ai shaloi mung, ga nhpu grai naw nga gaw, kaga ga kumpup ni, kaga ni hpa ni grai naw nga, kaga hpa hte grai hpan rim mai. Rai timung, hpa hte mung n hpan ai sha, shinggyim lasha hpe yup kaba hte shayup wu ai, yup kaba yup nna, shi a garep nra langai mi shaw la ai hte, dai kaw shai asan nut nra mahkra jahkum tsatsup di nna, shinggyim numsha hpe hpan da ai, nga hpe mu yu ai. Ndai mung Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a mauhpa, Chyum laika, grai mauhpa re, grai mauhpa. Ngai gaw ndai hpe mu shaloi e, kaja wa grai mau ai, shinggyim numsha hpe hpan na shaloi, shinggyim lasha kaw na garep nra langai mi shaw la nna, dai gaw asai ashan nut nra jahpring tsatsup di nna, a myi na lagaw lata jahpring tsatsup di nna hpan da ai. Shinggyim numsha byin wa gaw, npawt gaw lasha garep nra hte shaw la nna hpan ai, ngu re. Dai gaw hpa baw lachyum re ta, nga yang, ya hpan da ngut ai shaloi e Karai Kasang gaw, Adam gaw yu dat ai hte, "Aw, ndai gaw nye a shan kaw na shan, nye a nut nra na nra she rai nga sa gaw e," nga nna, shi a hkum sai shan daw rai nga ngu hpe, kabu gara hkap hkalum la hpe mu lu re. Kalang lang myit yu ai Karai Kasang gaw hpa majaw shinggyim hkum shan kaw na, hpa majaw garep nra shaw ai i, garep nra la ai i, labawp shan la yang n mai i, shinglang gam na la yang n mai i, amyu rai tim Karai Kasang gaw garep nra hpe la ai, garep nra hpe la ai. Gam de nga jang garep nra n rai tim, dangbau shan grai naw noi taw rai nga i, dangbau shan galep la na, dai gaw nut nra jahpring dat ya na hpan tim mai, dai hku n galaw ai. Karai Kasang garep nra langai mi shaw la ai, ngu ai. Dai gaw, hpa baw re ta? Shinggyim numsha ni hpe lama dangbau shan hte hpan da rai yang me gaw, anhte la ni num ni hpe, nanhte gaw nye dangkang, nye dangbau, nye maidang, myu ngu na ngu roi sat na rai nga. Grai madang nyem ai ni nanhte gaw, anhte npu kaw nga ai ni, dangkang masha ni nga na tsun na. Le, lagaw nut nra hte hpan dang, nanhte nye htawng kau da ga, lagaw hte hpan da ai ni, nanhte num ni gaw, grai madang nyem ai ni she re gaw nga na, amyu myu numsha ni hpe roi rip jahkoi asawng na rai nga ai. Rai timung, ya Karai Kasang gaw garep nra ngu ai gaw hpa rai ta nga, Myen ga hku yinbawng tan ai ngu rai nga, maren sha re, num hte la gaw maren sha re, kadai wa n grau ai, ngu ai kumla ra kaw na, Bai na grep nra gaw gara hte ngyi dik ai ta, nga yang, masin salum hte ngyi dik ai. Chyum yaw grai tsawra myit hte hpring ai, manu mana tsawra dik ai, ngu ai maka gumla, anhte gaw maren sha re, nang mung n nyem ai, nang la wa mung n tsaw ai, anhte gaw madang n ai sha rai nga ai, ngu ai hku nna, Karai Kasang gaw shinggyim numsha hpe e, grep nra hte hpan da ai, ngu ai hpe e, anhte lachyum gaw dai hku nna mu lu re. Bai na dai gaw e, kaga hte hpa majaw n hpan ai ta, kaga ga yaw nga, ga nhpun ni grai naw nga, hpa majaw, shinggyim lasha nra shaw la nna, dai gaw hpa majaw hpan ai ta, ngu ai shaloi e, dai gaw mu lu nga, nye a shan hta na shan, nye nra hta na nra, Karai Kasang gaw tsun, nan gaw hkumhkrang langai sha re, daw Madu Yesu Hkristu mung htet da ai, kasa ni mung ndai hpe grau na bai jahkum matsup da hku nga, hkumhkrang langai sha tai ai. Hkungran ai shani, Eden sangaw hkungran ai shani, Karai Kasang matut ya shaloi mung yu, ndai nye nra na nra, nye a shan na a shan ngu gaw, numsha hte lasha ngu gaw, kadai wa grau ai, kadai wa tsaw ai ngu n re sha, shada tsawra myit majing hte makyit mahkai kanawn mazum na matu tsun da rai nga ai, maka kumla hte hku madun da ngu hpe mu lu ai hku re. Bai na, Karai Kasang gaw, a baw tsun ndai shawng nnan na hkungran poi gaw, Eden sun kaw Karai Kasang galaw ya re hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte hkungran poi nga jang e, masha gade, tsa gade, hkying gade nga nna, du ai hkungran poi mung lawm ai law, masha gade hte hkungran ai ngu ai, manu mana hkrit ai ni, ja gumhpraw lu ni gaw grai jahkrit jahkam nna, hkungran poi kaba ni galaw hpe mu lu ai. Jang yang hkungran ai ngu gaw, dai ni na hku tsun ga nga jang gaw, hpung up sara, hkungran num yan la, marai masum, dai ni gaw mungkan amyu myu, tara upde amyu myu tawn wa ra ai, shinggyim masha mung myu myu, sadi n dung wa re ai majaw gaw, chye lawm mu lawm ngu ai, sakse tai na matu lahkawng nga jang gaw, marai manga lawm jang e hkungran poi byin sai yaw. Anhte nkau mi hkungran poi galaw mu, hkungran poi galaw mu, n hkungran e hkum nga mu, ngu nna gade tsun yang mung, ja gumhpraw yak hkak nna, rai nu galaw hku re ai law, nga. Nang hpa baw ra ai, nang hkungran poi galaw na matu, anhte hpung up sara ni, hkungran jahpu mung n hpyi ai, Chyum laika gaw wa shan daw ra, gade jahkum ra ai, yawm dik masha gade tsa gade hkying e shaga ra ai nga mung Chyum laika gaw n rawng. Hkungran na sha ahkyak ai. Hkungran ai gaw Karai Kasang a mying ningsang gang nna hkungran na, Karai Kasang a man e ga sadi la ai, dai gaw lam madung rai nga. Masha law ai n law ai ngu gaw ahkyak n rai nga i. Dai gaw Karai Kasang nkau mi gaw, hkungran poi grai daw mayu ai majaw, nhpraw n lu ai majaw nga nna n hkungran ai nga, n hkungran ai nga ai ngu gaw, Karai Kasang hpe n hkungga ai, mayu dam a kanu kawa hpe n hkungga ai rai nga. Dai majaw hkungran ai ngu ai gaw grai, Karai Kasang nan, shi nan ta matut da ya, numsha hpe hpan da ngut ai hpang, nan chye hku nga sha manu yaw, n nga, Karai Kasang a atsawm ya shinggyim lasha hpang de, woi wa ya, tut ya, shaman ya, ga shaka jaw ya hpe mu lu re. Dai majaw hkungran ai ngu ai lachyum hpe mung ya, matut na tsun dan na re. Hkungran ai ngu gaw, nambat langai, Karai Kasang hpan tawn da ai, shinggyim lasha numsha hpe hpan tawn da ai, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai, Karai Kasang hpe shagrau sha-a lam re. Karai Kasang Wa e, ndai ram htap htuk ai shinggyim lasha nrum ntau hpe hpan da ya, chyeju dum ai law. Karai Kasang Wa e, ndai ram tsawm htap ai shayi sha hpe hpan da ya, chyeju dum ai law. Nang hpe garep nra jahkrum ya na re majaw, chyeju dum ai law. Karai Kasang e, nang gaw grau htum ai Madu rai nga ndai, hpan da Madu, asak Madu rai nga ndai, ngu nna, nambat langai, Karai Kasang hpe shakawn ai, shagrau sha-a ai, nawku daw jau ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat la ai re. Hkungran ai ngu ai lachyum, hkungran ya ai hku nna, kanawn mazum ra ai, tsawra myit hte hpring ai dinghku tsawra hku hkau kanawn mazum ra ai, gara hku nna galaw shakut shaja ra ai, htingbu htingpyen manaw manang ni hte nawku hpung hte gara hku nna kanawn mazum ra ai, ngu ai hpung up sara ni gaw galoi mung hkungran ai shaloi e, Karai Kasang mungga hte shadum jahpring ai re. Karai Kasang a mungga hpe npawt n de ai dinghku gaw chyeju n hkam la nga ai. Dai majaw, hkung ai shani, hpung up sara ni a hkaw tsun ai mungga ni hpe prat htum ai du hkra atsawm sha madat mara, hkan nang hkan sa ra ai, ngu hpe mung tsun dan mayu hku re. Bai nna, hkungran ai, ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju kyu ra hpyi la re. Dai majaw, hkungran ai shani, hkungran num yan la gaw, grai hpung up sara wa ta matut na kyu hpyi ya shaloi e, atsawm sha hkam la ra. Kawm gaw hkungran ai shani, grau nna gaw num nan ni, kaya shakawng, myi pyi n mada, lera mada, machyoi shawa man e sa tsap dan ai, shakya lan sa tsap dan ai hku sha rai nga. Dai zawn re dinghku ni gaw, gara hku mung shaman chyeju n lu la. Dai gaw hkungran ai shani gaw, ngai gaw ya ngai hkungran ya masha hkying jan sai. Dai ni hpe ngai galoi mung hkungran na aten du jang e, grai kyu hpyi na re sai, grai myit lawm lu, grai myit lawm nna kyu hpyi shang lawm mu e lu ngu gaw, dai gaw a tsun nga. Dai sha n-ga nna hkungran num yan la hpyi ai hpung up sara wa kyu hpyi ga hpe atsawm sha myit lawm ai sha n-ga nna, du sa shawa masha ni mung, dai ni na num nan la nan yan gaw, shaman chyeju hpring mu ga, tsawra myit hte hpring ai kanawn mazum mu ga, shum shi shum sha chyeju hpring wa mu ga, sa ni yawng mung hkungran num yan hkungran la n du, atsawm sha kyu hpyi lawm ra. Akyu hpyi gaw hpa myit n lawm, hkungran ngut jang tam sa, dai ni hpa baw hkungran poi gaw hpa baw daw jaw na ma a kut, hpa baw lu sha na rai kut, nga ai dai hpe sha myit. Hkungran poi n dep lu timung, aw shat sha ten hta pyi gaw, dai ni ning rai daw jau lu zawn, dai ni na num nan ya nan mung masha mun sen hpe daw jau lu ai kun hku rai wa mu ga, ngu nna, atsawm sha myit lawm hkum lawm rai nna akyu hpyi ya. Anhte ya, dai ni a hkungran poi ni gaw, myi man sa madun ai, myen hku lu hmu ye, masha myi man sa tau ai, myi man tam ai, dai ram hku sha, tang ahpa hku na sha, hkungran poi sa n re. Hkungran poi sa ni mung atsawm sha chyeju hpring ai dinghku rai wa u ga, ngu ai, myit mada yaw shada let akyu hpyi ya ai, anhte gaw ja gumhpraw hku na mung sa karum ai rai nga, karum ai hta grau nna gaw myit lawm atsawm sha ai na dinghku nan a matu kyu hpyi ya, dai grai madung ai re. Dai hte maren, num nan yan la nan mung atsawm sha akyu hpyi hkam na ra ai, ngu hpe. Dai n hkungran yang mung, grai tawngban ra. Dai ni na, ramma ni, nkau mi gaw rai n hkungran yang e, shawng gawk shap kau wa re ni mung grai nga, hkungran poi hta tsawm htap ai hku na ya, dai ni na num nan la nan ni, num rai n la, la rai n la ni, tinang a asak aprat hpe galoi mung dawdan da ra. Ngai gaw tsawm htap ai hkungran poi, swi rawng ai hkungran poi shang na, ngu ai myit masin dai hpe galoi mung shajin da ra, tinang a hkawn ram prat, brang ram prat hpe e, tinang hte n seng ai ni hte e, sa pawng kayau kau ai lam ni n byin hkra, hkungran poi gaw e, kaja wa swi sadang hte hpring ai hkungran poi shang lu hkra ngu hpe grai sadi ra ai. Ndum shami shut kau kataw nga ti pyi gaw, hpawt ni gaw hkungran poi re nga jang ai, oh, lusha gam hkra, Karai Kasang kaw tawngban la, nu mana akyu hpyi tawngban. Manau nawku hpung nkau mi gaw dai zawn e na, hkum shut shawng shut kau re ni hpe, yawm dik bat mi, yawm dik bat mi, kam na, kyu hpyi na, tawngban shangun na she, hkungran poi shang shangun ai zawn e ni mung nga re. Dai gaw, grai shut lai wa sai hpe manu mana, Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban nna, hkungran poi shang ra ai. Dai shaloi grau na mung chyeju hpring wa re. Anhte gaw hkungran ai nga jang, law malawng gaw hkungran lamat la, hkungran lamat la nga, lamat gaw hpa di na rai, ngai gaw tsun tsun re, lamat gaw hpa di na rai. Lamat ra sai nga sang gaw, dai dinghku gaw yak sai ka rai nga. Ngai gaw bya mat wa ai dinghku ni, sara e moi nang hkungran ya, hkungran lamat naw nga ai kun, hpa baw di na rai, tara rung na ni hpyi ma law. Dai rai sai gaw, na dai gaw, dinghku dai gaw, ya sai hten sai ga rai nga, chyeju n nga, i, hkungran lamat shaw ra, madun ra sai nga jang gaw, dai gaw yak sai ga rai nga. Rai tim, dai ni yak ai mungkan hta e, lang na matu, anhte gaw lamat ka ya sha re. Tim hkungran lamat la na matu, nkau mi gaw, an kaw sa shaloi e, Tara e lamat ra nga law, an hkawng nga, hpa baw lamat mi, hkungran lamat le, nga, aga, dai, sa tsun ai kaw na nan chyeju n lawm nga sai. Tara e an hkungran mayu ai, ngu ra rai nga, dai hku n tsun sa, lamat ra nga ai law, lamat la hpawng galaw mayu ai law, nga, lamat hpe grai ahkyak shagrau hku na tsun chye hpe mung mu lu hku re. Ya, anhte gaw, hkungran ai ngu gaw, lamat langai gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la na matu re. Anhte sara ni gaw kyu hpyi ya shaloi gaw, ngai gaw atsawm kyu hpyi shaloi wa, dang jahkum lu jahkum nna, atsawm sha shaman ya re lu, atsawm sha kyu hpyi ya re lu. Dai gaw, ngai gade wa mi kyu hpyi timung, na myit n lawm rai jang chyau kaning chye di sa. Ngai grai myit lawm na hkungran ya timung, madat la wa shang lawm ai ni myit n lawm ai ahpa atsang rai jang chyau gaw, gara hku na Karai Kasang shaman ya na rai. Dai majaw, kyu hpyi hkam la na wa mung, kyu hpyi ya na ni mung, atsawm sha, shawa masha ni mung, ndai hkungran poi hta, de num nan yan la nnan, chyeju hpring wa mu ga, ngu ai myit hte, anhte gaw akyu jawm hpyi ya ra hku re. Bai na hkungran ai ngu gaw, ga shaka la re, hkungran ga shaka la re. Dai grai dik ai lam langai rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang a man e, shawa masha a man e, hkungran num wa a man e, hkungran la wa a man e, hkungran ga shaka la, lahkawng yan hpe lata gindun da hkrai nna, la nan wa hpe shawng tsun shangun ai, num nan wa hpe shawng tsun shangun ai, la nan wa hpe nhkan nang shangun ai, i, n chye tsun na re ai majaw, shangup sara ni hkan tsun shangun ai hku rai nga, kaja gaw chyet tawn da na tinang hkrai pyi tsun ya baw gaw rai nga. Timung anhte hpungup sara ni hkan tsun shangun ai. Dai ni la nan wa shawng tsun u, i, dai ni ndai nye la pai maga de tsap nga ai, num nan rai nga ai, salang, shayi sha, kadai hpe, dai ni kaw nna prat htum ai du hkra, shi hpe tsawra lanu lahku nga na nngai. Machyi makaw hkrum timung, hkam kaja timung, matsan mayan timung, lu su nga mai timung, hpa wa mi byin wa hpa mi rai timung, kaga num ni hpe masem ai sha, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num majing shatai sa na ni ai. Dai hpe mung, num la nan wa tsun, atsawm ya hkan tsun ra re lu, shawa masha ni na hkra tsun ra, nkau ngaw nyam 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 nga kaya nna, tsun ai dai hku n re, shawa dai ga shaka la dai hpe gaw, dai ni hkungran poi sa ngu ni gaw, nan hkungran sai ngu ai ga shaka la ngu hpe yawng na ai, yawng mu ai sakse rai nga i, nan hkrai de sa jawm de ya, jawm madat ya, jawm mu ai re i, dai majaw, hkan tsun ai shaloi mung, yawng na ra hkra tsun ra. Rai nna, numsha num nan wa hpe mung bai tsun nga ai, dai ni ngai shi num nan rai nga ngai gaw, nye lahkra maga de tsap la nan rai nga ai wa hpe, dai ni kaw na prat htum ai du hkra, kaja tim, n kaja tim, machyi makaw hkrum timung, hkam kaja timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, hpa mi byin wa rai timung, dai ni kaw nna gaw, prat tup jaw lup, nye a madu wa majing shatai sa na ni ai. Dai hpe hkan tsun ra, ga shaka la rai nga. Dai majaw dai hkungran ga shaka hpe, dai ni anhte dinghku de mat wa sai ni, hkungran poi shang na dinghku de nga sai ni mung, galai mung, hkungran poi shani na ga shaka hpe n mai malap ai lu. Num nang nye htawng kau ga, wa nu, nga. Amyu myu tsun ai, dai gaw Karai Kasang hpe roi ai rai nga, Karai Kasang man ai ga shaka la ai hpe, hpa n gawn n sawn tai ai rai nga, dai gaw ga shaka ngu ai, dai ni, anhte Hkristan hkungran ngu gaw, masha man e, tara agyi ni man e sha tsun ai n re, htaw tsaw htum ai Karai Kasang Yehowa, shinggyim numsha hte shinggyim lasha hpe hpan tawn da ai Karai Kasang Yehowa man e nan ga shaka la da ai, galoi n mai malap ai, galoi n mai malap ai, galoi mung dum nga ra ai. Rai nna, hkungran ai ngu ai gaw, mi tsun ai, num nan yan la nan hte ga shaka, sakse tai na lahkawng, hte hpung up sharam rai manga rai timung, tara shang ai re. Rai timung, shawa masha law law hpe saw shaga ai lam gaw, dai gaw, buga kaw galaw nga jang gaw, buga na hpung up sara, tara hkaw sara, sarama ni yawng shang lawm rai. Bai na hpungtau ni, hpung salang ni, hpung kawmati ni shang lawm ai. Dai kaw na lahkawng ga mayu tam ma, makyin jinghku ni e saw shaga ai. Danglu ram saw shaga, danglu ram law, grau law grau mai. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, nawku hpung kaw hkap la ai, jashawn la ai rai nga. Dai ni ndai shadang sha hte shi sha yan gaw, dai ni ndai buga hpung kaw na, tara shang ai Hkristan dinghku langai mi jat wa sai ngu hpe, shawa masha yawng kabu gara sa tau sa hkap hkalum la lam rai nga ai. Dai sha n-ga na, mungkan mungdan a man e mung, mungkan masha amyu baw, asuya a man e mung, dai ni na gaw tara shang ai dinghku rai sai ngu ai hpe yawng kabu gara sa hkap hkalum la lam rai nga ai. Dai majaw, anhte Hkristan hkungran ai ngu gaw grai manu dan ai, grai ahkyak ai lam rai nga ai ngu hpe tsun dan mayu re. Ya, hkungran da na ya, dinghku de wa sai. Dinghku de wa shaloi e, amyu myu re, mahkrum madup ni grai nga na re i, yak hkak ai lam ni grai nga na re, n galaw hkat ai, prat tum n galaw hkat ai dinghku ngu gaw, ngai gaw nga na byin n shadu ai i, madu jan madu wa nga sai kaw na, madu wa mung grai kajaw ai hku galaw nga, dingsang sang num dai n ra hkra, n ju mat hkra ngu na gaw, dingsang galaw gaw, nga chyau nga chye le i, rai timung, dai hku n rai nna galaw, dai sha n rai, kadai dik ai hku na galaw timung, num wa maga hku na la ndai wa ngai hpe dai hku she, ngai hpe roi ai she rai nga, ngai hpe dingsang di ai she rai nga nga hku na, gade kaja hku galaw tim, n re hku myit la, n jaw hku sawn la rai nna, ningmun ningmau byin ai, shada n ju n tawng gali galaw byin ai lam ni mung grai nga, kaja ja ra rawng ai majaw gali galaw byin ai lam ni mung grai nga. Kaning rai nna, gade mi n ju n tawng, gade mi gali galaw mi byin ai rai timung, nang wa nu yaw, hka mat saga, ngu nna gaw, galoi n mai tsun ai lam rai nga. Kalang mi ngai nawku hpung, Seng Tawng buga hpung kaw nga shaloi e, du jan madu wa lahkawng, ngai kaw sa wa ma. La wa mung, myi man kaw, num wa mahkyit tawn da ya ai, limyin hkrai hkrai ai, palawng ni mung gang je le sut je du hkra je re hku rai nga. Num wa mung myi pau pau san na, tsabyi a mang rai nna, ngai kaw du wa ma. Shaloi ngai gaw kyu hpyi sa ra ngu, kalang ta nawk, nta na pru wa hte shan la lahkawng shang wa hkrak, ngai mung shan hpe grai rai nna, tsun nga na ten wa he, shara e, shara e, jahka kau ya myit, jahka kau ya myit, la ndai hte gara hku mung n mai pawng sai, kaning nan n chye di sai, shara e naw jahka kau ya rit, nga na ma nau mana hkrap hte pru she marawn hkrap na shang wa lu. Dai hpang la wa mung, hpa nang hpa baw rai rai, shara, nai num dai, dai hku, dai hku, dai hku ngai rai na, ngai mung n ra masai, gara hku n mai byin masai, shara jahka kau. Dai shaloi gaw ngai shan hpe, ngai gaw n rau ai hte pyi kyin taw nga dan nga, shaga, marawn shang wa shan lang hkawng, manu mana ga law hkan shang wa re shaloi gaw, ngai gaw kaja, shan gaw kungsing a dut sha yan rai nga ma, kungsing dut sha nga timung, n loi lu, gumhpraw grai lu, ja rai ni grai lu, ngai gaw ja kawk hpring hkra, sa tawn da ya rai ma, shan lahkawng grai myit hkrum na gat dut na, chyum ra mi nga mai hku rai nga, ja rai dai ram re ngu gaw, nang chyum ra mi re hku rai nga, ngai atsawm ya, shan a ja kachyi rai ni, ja lahkawn rai ni ngai zing da ya, rau hka sa na, ja rai ni mung garan ya rit shara he nga wa sai lu, gara hku tim ndai la hte gara hku mung n pawng lu sai, ndai num hte gara hku n pawng lu sai. Dai shaloi ngai mung lai mi gaw pawt mayu hku rai ngai gaw kyu hpyi sa wa ra ra nga dan e, nan zawn zawn re, nan hkungran ai shani na ga shaka, ngai hkungran ya ga shaka malap sani, kaja tim, kaja tim prat tup pawng na nga hpe nan ga sadi, ga shaka la da hpe malap sai nan lang hkawng, nan la zawn re gaw, kaning re ngai ngu ngai mung lata she, kanoi noi, dai madu wa hpe nang na madu jan hpe na hkum hte maren tsawra nga mi, pra ram ram, dan dan ram, bye shamang dan da ya, kaning re rai n ta, nang hpe ngai yaw ngun hte, ngai nta she shada wa hkra rai sai gaw, num nan hpe, num wa hpe mung, nang hpa baw, hpa baw rai na, nang mung, na madu wa hpe a baw la dai ram ram di dai, wa man ting sai hkrai rai nga le, nan la kaning re rai, tsawra ra nga malap sai i, na hkum hte maren tsawra, na shabi nang chye lau yu le kai, a mungga Karai Kasang mungga malap sai i nan hkawng, kaw na, dai ma ja wa daru, nawku gaw sa wa ra, wa de hpang hkrat wa rai na, shanhte ma ja wa, wa mu sa nan hkawng ning rai ta, wa mu, ngu shaloi, madu jan gaw le, nta kaw na nya, anhte nta npu lam hku wa sa. Madu wa gaw htaw, nawku jawng kawng maga hku wa sa. Shan hkawng bai shagak, wan wa yu myit, nang gaw wan wa yu myit, wan wa yu myit. Nang, nang ndai hku, nan hkawng rau, rau, yep, rau, ndai hku wa. Ngu na bai di shang, nan hkawng, ya san na, rau run rai wa masai. Dai shaloi, au, au, ngu na, shan hpe myit dum taw nga, rai na, hpang gaw, nta gaw, bai tsawm ngu bai sa shadum jahprang. Shata mi daram na shaloi shan lang hkawng, shan gaw kung tsing dut ai re nga, mung la htuk ni, chyinghkrang kyu ni, chyam ra mi shabawn hpai nna, sara, chyeju dum ai yaw, sara, grai chyu kaba sai yaw, nga mani sai, sai rai nna, dinghku bai de sa wa. E, dinghku ngu hta kalang lang, dai hku mung byin chye rai nga, kalang ga law hkat jang grau tsawra mat, kalang ga law hkat jang grau tsawra mat. Dai majaw, chyum laika n mai hka ngu dai rai nga, hkumhkrang n mai hka re, prat htum ai du hkra, sadi dung nga na ngu dai rai nga, galoi mung hka na yaw, dai hku yaw nga ga na shut na byi n mai, bai sharai la, bai sharai la, tinang hkrai tsun yang, n byin jang mung, htingbu htingpyen ni hte kyu hpyi la, sara ni kaw sa na, sara anhte an a dinghku hpe naw sa kyu hpyi ya law, sa n-gun jaw ya law, dai hku, dai hku rai nga law, nga na, hpung up sara ni, tara hkaw sara ni hpe mung ga saw la rai nna, tut na dinghku dai hku de sa wa ra re. Dai majaw, anhte Hkristan hkungran ai ngu gaw, mungkan e manu dan dik ai, manu dan dik ai. Galoi n mai hka i, n mai hka. Galoi mung Karai Kasang hpe dinghku Yesu re nga re majaw, Yesu a mungga, gara hku tsun da ai ngu ai, kasa ni gara hku tsun shadum da ai ngu ai mungga ni hpe, galoi mung anhte myit dum nna, tinang dinghku bai sharai la ra re, ngu hpe mung tsun mayu re. Lang lang anhte dinghku hta hka na lam ni kaga, galaw gala mi n rai tim, kaga lam hku na mung hka mayu wa ni grai nga lu. Ai gaw, kaning nga masha adu ma lu. Sara kaba e, an a dinghku gaw ndai hku myit da nga ga law. Ngai gaw du na naw chyamai hku rai sai. Hka ndai num ndai hte ya dinghku de 7, 8 ning rai sa wa, kasha n lu nga le ga. Anhte la ni ngu gaw, anhte matu mara shu sha gaw ra ai rai, ya shu sha mung n shaprat ya rai nna, ndai zawn rai nga law, ya, kaga mung yaw da ai nga ai, ya ndai num wa mung shi mung myit hkrum ai la u nga tsun ai rai lu ai. Dai jang gaw, la nang sara bai hkungran ya hku di ya rit nga. A ngoi e, byin mai yang gaw, hpawng yan e hta bye chun dat na zawn nga e. Kasha n lu na kaga bai num bai la mayu ai. Madu jan e sa, nang myit hkrum ai, myit hkrum ai, lamat htu ngang htu ya na ngu sai, nga hka. Tinang a madu wa num kaji bai la na hpe mung myit hkrum ya, dan e num ni, dan e dinghku ni mung grai nga re lu. Anhte gaw dai zawn re kasha chyum laika zawn hpa mi byin timung, kaja tim, n kaja tim i, hpa baw ana ahkya machyi gaw hkrum tim, dan naw bang jat ra kashu kasha tim nga byin naw bang ra ga rai nga, hpa nga gaw yawng lawm sai hku rai nga. Dai majaw, tinang a madu jan kasha n lu nna, kasha ra nna kaga num bai la ai ngu hpe mung, anhte Karai Kasang mungga hku nna gaw, gara hku mung hkang n mai jaw ai. Lawm gaw anhte amyu sha ni law ra la, nanhte dai chyum mungga chyu tsun taw nga, nga na re mung, la yu law, nang manghkang sha re i, nu mana manghkang ai re. Ya Abraham yan a dinghku hpe mung dai hku rai nga. Abraham a ningrum ntau jan, wa le sing, Abraham a ya na ni? Sara. Ga, galoi mung tsun nga tim ning a malap wa ai. Sara sha n lu ai. Sa n lu, loi loi, sak 90 ning du mat wa, Abraham mi sak 100 ning du mat wa. Sha n lu ai. Karai Kasang tsun da rai nga, nan galu kaba na re, namuk tara sai pru zawn, ngun tsa na shagan zawn law htam na re nga, dai daram shaman ya, ya, ga, ngai dingla wa masak 100 ning. Ai ni, Sara mung, hpa kashu chye shaprat ya. Shani shagu shan a dinghku gaw, chyai chyu myit mau na nga na hku rai nga. Ndai kaga ni lama rang gaw gade mi hpe bai num bai la sa na re pyi n chye. Abraham gaw sak 100 ning du hkra, dai hku nna Karai Kasang a ga shaka hpe la taw rai nga lu. Rai timung, Sara wa mung, naw la jin na gaw, gara ma shangai baw n rai sai, num ni hta byin chye baw mung n byin sai rai jang gaw, gara hku mung mai byin sai ga rai sai. Hpawt wa dingla wa, Abraham hpe tsun nga, "E, dingla wa e, ya ning rai nna, nang masak kaba sa, ngai masak kaba sa, gara hku mung an gaw kashu kasha n rai nga ga, hpa ya an a sagu bai nam ni manaw mana nga ni sutgan ndai ni mung hka kadai madu sha na rai. Karai Kasang jaw na ngam jaw na rang moi mi jaw ra sai yang, ya du hkra n jaw jang gaw, n jaw sai ga rai nga, mai byin sai gaw ya gaw. Dai majaw kaning n chye di law, an a mayam numha gara ngu ai, abawng alang re, shi sha nga ai, pra wa kaw jau dan na na sa shang ip u yaw. Kai, Abraham, a rai i, Karai Kasang a ga shaka hpe magan malap kau sai law, Abraham mung gade kamsham tim dai wa myit shut wa sai ga rai nga. O, Hagra hpe mada yu yang mung kaja wa ning, a masan ngan re kasha gade tim lu nan san ai wa rai taw nga ai. Sara ga madat kaw na, Hagra hpe sa shang yup, dai kaw na Ishmaela ngu ai gaw bai lu la ga rai nga. Dai ni Ishmaela ngu gaw Arab ni a kaji kawa tai wa ai. Dai ni Abraham a prat kaw ndai ni du hkra, Arab Israel majan ngu galai mung n sim. Ya dai ni du hkra, amyawk ta hpau gap hpang hkat na nga nga ma ai. Dai ni du hkra, mayun sat hkat na nga nga. Karai Kasang a ga n madat kau ai, kam shut kau ai majaw, byin ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte gaw lama, kashu kasha n lu sai ni mung, lu na zawn re bai la ga nga gaw hkum rai sa i. Hana chyawm gaw, na gaw n lu, Karai Kasang gaw manu mana akyu hpyi e, manu mana akyu hpyi shaloi e, Mawdum nung Hana kaw na manu mana kashu kasha bai shalai shaprat wa mung grai nga re. Anhte akyu hpyi ya na kashu bai kap wa ni mung grai nga re, bai nga re. Hkrak hkrak sha, sha bai lu wa. Manoi noi nta madu wa mung, num kaji bai tam ai lam n nga, atsawm sha rai nna, asak kaba hkra yu taw nga, ya madu jan kasha bai lu wa, ga, ya, madu wa mung hpungtau hpe bai tai hkra, hpung de na grai kam ging ai wa bai rai wa hkra re, dung ni mung grai mu re. Dai majaw, kashu kasha mi n lu ai rai timung, n kap ai rai timung, kaga bai la jat na, ngu ai baw gaw, anhte kawa la ni myit n mai shut ai re. Chyum laika kaw rawng gaw, langai sha i, garep n ra law law nga gaw ai, law law hte garep law law hte num law law mai hpan ya rai tim, Karai Kasang n galaw ai, langai sha, la langai, num langai, dai hku sha re hpe mu lu re. Dai hpe Madu Yesu Hkristu mung bai htet da hpe mu lu ai. Marku laika, a bai yu ga, Marku laika daw kaba 10, kaji 6 kaw na hti na, lamu ga nnan lat kaw nna, lasha hte numsha yan hpe shi hpan da mu ai. Dai a majaw lasha gaw kanu wa hpe kau da nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai ai. Shing rai shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka ga, ngu mu ai. Nan lat kaw na le mungkan nan hpan da kaw na, la langai, num langai sha hpan da majaw, dai ni anhte Hkristan hkungran ai ngu ai gaw, num langai, la langai re ai hku ni hpe anhte gaw hkap la nna, chye sa wa ra hku re. Dai ni mungkan hta la shada nga sha na, hkungran lakmat mai jaw law, num shada nga sha hpe hkungran mai, tara mai sha, dai ni grau nna Hkristan mungdan rai nga, American mungdan gaw, hten gya wa nga, hten. Dai ni na, Damda Trump a gaw, dai hpe n ra sharawng ai, Karai Kasang mungga hte shai ai, num shada hkungran ai lam tara n shang ai, la shada nga sha tara n shang ai ngu hpe shi gaw gwi gwi tsun ai hku rai nga, gwi gwi tsun ai hte, na damda byin wa, damda shi damda byin ai shaloi gaw, aga, American mungdan, Europa mungdan kaw na masha wan gade damda Trump hpe n ra, kadai n ra dang dai num shada de sha ni, la shada sha ni n ra na marawn jahtau ai, dai gaw dai hpe internet kaw mu ai, dai ni du hkra shingran mu ai, mungkan law dik ai masha ni n tau taw, rai tim dai ni du hkra shi damda tai nga, ya mung damda, du na ra damda, tet dan na matu, bai shingjawng poi galaw taw nga i, dai gaw anhte Hkristan ni gaw, galaw malawng gaw, damda Trump gaw, Karai Kasang mungga hte mungdan hpe woi awn na re, nga nna, Hkristan ni gaw damda Trump hpe grai tsawra ai lam, me bang ai lam hpe, dai mayat na internet kaw sha byin ai mu dat ai i, America kaw nga nga hkang hpunau ni yawng ngu na gaw, damda Trump hpe, hkang hpunau ni 149 shi gaw damda Trump hpe me bang, hpa majaw me bang ai rai, damda Trump gaw, num shada, la shada nga sha hpe, shi gaw kachyi mung n ra wa re, Karai Kasang mungga hte American mungdan hpe woi awn na wa re majaw, anhte hkang ni gaw damda Trump hpe ra ai, nga nna, ya sha shiga kaw dai hku na lu re. Dai ni anhte jet ai Hkristan ni gaw, la shada nga sha hpe Karai Kasang n ra i, Sodom Gomora hpe wan nat kabai gaw, kan wan hte nat kabai gaw, ndai rai nga, dai hpe Karai Kasang n ra. La shada mai nga sha rang, hpa la num hpe sa hpan da na rai, hpa la num hpa, Adam a manu mana machyi hkam nna, yup sha-up kau ya na pyi she rai sa i, yup tsi jaw kau nna, manu mana yup shangwi kau ya nna, garep nra ngai shaw hkra rai na, shi hpan da ya re. Dai hpe anhte gaw grai, anum hte ala ngu ai dinghku, shada de ngu ai Karai Kasang matsat, num shada de ngu hpe Karai Kasang. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu mung dai hpe bai tsun da, mungkan ga nan lat kaw nna, num sha, la sha ngai hpe ya, garep ra shaw, ngai shaw na, hpan dan da ai. Dai majaw, la sha gaw kanu kawa hpe kau da na shan hkawng gaw hkum shan langai sha tai na mara ai. La shada gaw gara hkumhkrang ngai sha n mai byin ai. Num shada pawng nna hkumhkrang ngai sha n mai byin ai. Tsun mayu gaw, num shada pawng nna dinghku, jet ai dinghku, gara hku mung n mai de. La shada pawng nna gara hku mung hkumhkrang ngai sha n mai byin ai rai majaw, jet ai Hkristan dinghku gara hku mung n mai byin ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, dai hku re ai hpe mung Karai Kasang gaw grai matsat ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, la sha hte num sha atsawm sha rai nna, Karai Kasang man e hkungran ai, Karai Kasang man e chyeju kyu hpyi la, Karai Kasang man e hkungran ga shaka la rai nna, masha daw wa daw tsa a man e ga shaka la nna hkungran ai lam gaw chyeju hpring ai lam rai nga ai, ngu hpe mu lu re. Dai gaw tsun da e, dai ni anhte hkungran ai lam hta, tara shang hkungran ai lam ni, hkungran lakmat jaw ai lam hpe lami tsun dan mayu hku re. Anhte hkungran lakmat ngu ai gaw, masha man e tara shang na matu rai nga i. num wa, la wa, tara n hkan ai, ga shaka n shadik n shatup wa shaloi, lang na matu rai nga ai, hkungran lamat ngu gaw. Rai jang gaw, hkungran lamat amyu masum nga hpe tsun dan mayu re. Amyu mi gaw, hpung up sara aya dang hkam la ni, ta mara hkam la sai hpung up sara ni hpe hkungran na ahkaw ahkang jaw da ai. Dai hkungran lamat dai gaw nang na rai ta nga, KBC kaw na jaw ya ai, Myen mungdan hkalup hpung ginjaw kaw na jaw ya ai i, Lehtat Mingala Tsa Chuk ngu ai lamat nna, tara shang hkungran ya re. Dai gaw, hpung up sara ni yawng, ta mara sari lu dang la sai ni yawng hkungran ya mai ai, hkungran lamat rai nga ai. Dai lahkawng gaw, pungma ku ngu ai, mungdan asuya kaw na jaw ai, mungdan asuya kaw mung dai tang shawn ai hpyi shawn shagu mung gaw jaw n rai nga i, hpyi shawn ai ni hpe atsawm sha shanhte upadi hte maren jaw ya mai i, n mai i, ndai sara wa hpe shanhte grai shingdu de ba ni grai naw sagawn yu na she jaw ging ai rai sai nga jang e, ndai pyan dan wun aya shi ngu ai, dai madang hku na sharawt ya hte hpung up sara ni hpe e, Hkristian achin Htimyat Mingala Sawng Jin ngu ai, Hkristan ni shada hkungran ya mai ai laisin dai jaw ya hku re. Dai Hkristan shada hkungran ai ngu gaw, anhte hkalup hpung re, n-ga de, ngai maw, num nan maw, Anglican hpung re, hpung hkawng yan ngai hkalup Anglican, Chyingrai kaga, AG Hkristu hpung ngai ngai kaw na re nga jang e, num rai tim la timung, hpung n bung ai Hkristan ni hpe hkungran ya lu ai, dai re. Hpung bung ai nga timung, hkalup hpung nga jang gaw, gaja wa hkalup ra wa re. England kaw na re yang, Anglican na gaja wa hpung masha majing tai sai wa, hpung masha majing tai sai ni, nawku hpung n bung ai rai timung, hpung masha majing tai sai ni hpe hkungran ya lu ai, hkungran lamat, dai hpe pungma ku ngu na tsun ai re. Rai nna, hkungran lamat masum ngu na hta gaw, pungma chau ngu ai, dai gaw, nawku bada n bung ai ni, ngai wa gaw Hkristan re, ngai Buddha re, la wa rai rai, num rai rai, ngai Hkristan tai ai. Dai Hkristan wa gaw gaja wa, Hkristan a jet, hkalup hpung nga jang hkalup hkam la sai wa rai ra ai, gara nawku hpung rai timung, shi nang nawku hpung gaw gaja wa hkrak Hkristan majing rai nga. Rai timung, o, shi la na wa, shi wa na wa gaw Hkristan hpung langai ngai rai ai, rai yang, dai zawn re ni hkungran lamat jaw ya rit, hkungran ya rit nga na hpyi sa, hpyi pru wa du jang, anhte ndai laisin lu ni gaw hkungran ya hku re. Hpa majaw hkungran dai lamat dai, ngai mung la da ai, hpa majaw la da ta nga jang e, lang lang gaw anhte hpung n bung ai nga jang, ga shadawn, hpunau Buddha ni re, la wa gaw Buddha re, Hindu rai kun, hpa rai kun, Yada du rai kun, rai n rai na le i hpa rai, anhte numsha wa gaw Hkristan re. Hpung n bung ai nga jang, tara rung kaw na ni mung n hkungran ya, nanhte seng ang ai dai laisin lu ni kaw sa mu nga matsun dat na sha re. Rau anhte kaw sa shaloi e, anhte gaw sa hpyi jang gaw, anhte gaw yawm dik gaw, masum li ya rai timung i, la wa Hkristan n re, na Karai Kasang a kabu gara shiga hpe atsawm sha sharin ya, nang hkalup hkam jang she hkungran ya na, ya nkau gaw dai le, pungma kru ngu dai n lu ai hpung up sara ni gaw, hkalup hkam jang she hkungran ya na, nga jang e, rai sa, hkalup hkam la na matu kaning rai ra, chyum mungga sharin ra ai, bat mi kun, dai ya rai kun a, chyum laika sharin ya rai nna, nang gaja wa Yesu hpe kamsham sani, kamsham sai, nga jang, hkalup hkam la, kra shani hkalup hkam la, ban shani hkalup hkam la, ngai nhkawng a kaw na mai hkungran sai hku rai nga, dai hku na hkungran ya lam ni mung grai nga. Dai na, dan e na hkungran ya na mung, atsawm ya hkungran dinghku de mat wa ni mung nga. Rai timung, nkau mi gaw, ra hku ta nga, hkungran hkalup sha tai mat wa. Jinghpaw num ra ta, Hkristan num ra nna, hkalup hkam la na, hkalup hkam la na hpa n yak, o hkalup hkam ai shani, nang Yesu hpe kamsham sani nga na san yang, kamsham sai nga dai langai a hpyi ra, hpa n ra, Ana hkalup hkam la, hkalup hkam la, hkungran poi shang mat wa, anhte nim grai nga, seng tawng kaw lang mi byin ga e, wa la langai mi, galu galang re langai mi, Chyum laika sa sharin ai hkalup hkam na ni hpe sharin ai. Dai shaloi ngai gaw n sharin ya ang ai. Dai hkalup hkam na shani, dai wa salang wa, gale pru wa e, gale pru wa na, o, ngai yu nga yang, o, dai gaw, ndai Hindu Gorkha n-gup mawn pap re langai mi, dai wa ma hkalup hkam la na matu, dai wa hpe gaw ngai Chyum laika sharin ai gaw, gade lang sharin ya, gade lang, kawan katsan gade lang di na, ya gaw hkalup hkam la na gaw, num mung la mat sai, num la hkalup hkam n rai sa, ya gaw gaja wa Yesu kamsham na hkalup hkam la na nga na, ya dai wa ya Shwili kaw manu nna Ewangeli hta grai shakut nna, ya du hkra kangka hte sasana bungli grai shakut taw nga. Dai wa dai hkalup hkam na gaw tsap taw nga. Rang gaw ya dai Miwa la galu lang re wa, o, Gorkha, gala la wa kaw sa wa nna, n-gup mawn rai hkrai re kaw sa wa nna, e, nang Jinghpaw num la na hku re i yang, la da salu rai sai. A Jinghpaw num la yang hkalup hkam ra i yang, a sa san ai hku rai nga, rau hpa n htai a katsi nga yu taw, a, Kachin ma yuri maloi bu naw, ye nit chin hkan ya de naw, shang nga hku rai nga. Hpring nye ta gaw du sai. Hkang ai hpa jep na lam mung n nga sai gaw, nang Yesu a kamsham shani, kamsham sai nga hte ngai hkam ya sa. Kru a shani hkam ya. Wan shana du ra, nan wa ngu na ai moi rai na ngai gaw du pru ai ra. Sara ra, ndai jan hte hpawt ni hkungran na hku re. Rau gaw dai laban shani hkan ai ngai gaw na mat sai. Miwa la ndai wa Miwa mung gaw madu jan num kaba nga ai re nga ngai na sai gaw. Dai shaloi dai shana ngai gaw sa wa shadaw ngai gaw san sai. Nang Miwa mung gaw num kaba lu ai ne ni, num naw lu ai ne naw re lu ai. Ya dai hte hka sai, o, kanang mai hka na sha dai wa mahpraw grai chye tam ai myit grai su she rang, ya ndai num hpe la nam shi myit hkrum na sha re, nga ai. Nang myit, wa nung na na madu jan myit hkrum tim ngai myit n hkrum lu ai. Shi gumhpraw gade mi chye tam gade myit su timung, ya ndai num ndai hte bai hkungran ya matu ngai gaw, gara hku mung n hkungran ya lu ai. Gara hku anhte Hkristan gaw, num lahkawng hkungran ya, num lu ai wa hpe hkungran ya na mung htung n nga ai. Nang gade tsun tim ngai gaw n hkungran ya lu yaw, nga jang, rai Miwa la de gaw, sara wa shan joi latsa ram re sat tawn da re lu, gindyi na rai, o sha kau yawng, a grung sha kau mu, joi hkying mi re sat da tim ngai n hkungran ya lu. Dai Jinghpaw num wa dai mung, dai mung n chye na re, man gaw ahkyang re gum dagup na nye man gaw, sai gaw wa masai. Nang wa shan dai gara hku sha gaw ngut sai kun n chye. Hpang na bat jang Miwa mung kaw na shi num kaba wa sa wa na gaw nang nhtu shaw lang na shan la hpe shachyut hkrai shachyut htam hkawm wa hku rai nga, gara hku bra ya kaning rai sai kun ngu n chye. Dai zawn rai na, n chye na ai ha hkalup Jinghpaw num ra na, Hkristan num ra na, Hkristan kaga ni hte hkungran na matu, myit ai ni mung grai nga ai. Yaw, dai gaw gara hku mung n mai byin ai i, dai majaw, hkungran hkalup nga chye ai majaw gaw, hkalup mi n hkam timung, gaja wa tsawra sana nga sai kaw na gaw, hkungran ya rit nga sai re ai majaw gaw, anhte sara ni dai lai sin pungma kru lu ai ni gaw, anhte hkungran ya re. Hkungran ai rai timung, aten nga daram gaw Karai Kasang mungga tsun ya, dai hpang e bai naw sharin achyin ya, ngai ngai hkungran ya n re ai majaw, ten lu ram naw hkungran ya, hpang e angwi sha hkalup hkam la nna, hkungtau pyi tai wa ai, maigan kaw na gale nna hkungtau pyi tai wa ai ni mung, grai nga ai hpe mung mu lu ai, hpung sara tai wa ai ni hpe mung nga ai hku re. Dai majaw anhte gaw n kam n sham ai ni hpe, kaning mi n rai timung, nga sha sana re ai majaw gaw, i, hkungran sana nga re ai majaw gaw, anhte gaw hkungran ya re. Dai mat ai n jaw lu jang mung, n hkungran ai nga sha wa sana rai, i. Dai zawn e ni hpe mu mada majaw, anhte pungma kru ngu ai, n kam n sham ai ni hte hkungran ya ai, lai sin ngu ai dai mung nga re ngu hpe nanhte hpe tsun dan mayu hku re. Ayang hkungran na mat myu masum, i, hkunggup sara, ta sari lu sai ni yawng hkungran ya mai ai, hkungran lamat, dai gaw anhte KBC, anhte tinang nawku hpung kaw na lu mai hku re. Lahkawng hta pungma jahku ngu gaw asuya kaw na shawk nna asuya ni jaw ya ai, pungma kru mung asuya ni jaw ya ai, Hkristan hte Hkristan n re ai ni hpe hkungran ya lu ai laisin tara shang jaw da hpe mung tsun dan mayu hku re. Dai majaw gaw, hkungran ai ngu ai gaw, anhte masha man ai mung, mungdan asuya man ai mung, tara shang ai dinghku i, Karai Kasang Yehowa man ai mung, nawku hpung a man ai mung, ai kun dinghku hpe anhte gaw Karai Kasang mungga hte hkrak hkrak ai na, anhte hkungran nna she kun dinghku de sa wa re. Hkungran ta matut hkungran ga shaka la sai kaw nna gaw, kaja tim n kaja tim nga sai re ai majaw gaw, kaja tim n kaja tim prat htum hkra pawng, machyi makaw hkrum timung, hkam kaja timung nga re ai majaw gaw, hkungran ngut ai hpang ai she AIDS ana rawng taw nga nga tim pawng, si jang nan hkawng rau si, dai hta rai nga ga rai nga. Dai majaw, dai wa ana kap ai law, n chye na ya hkungran kau shut sai law nga hte mung n mai hka ai, prat htum ai du hkra, pawng ra ai, ahkying gumdin ra ai, nawn mazum ra ai. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, mungkan hta ngang kang dik ai lam re, Karai Kasang a lam madun da ai, Karai Kasang sharin da ai lam madung re ngu ai hpe, na ndai ram hte, ndai shawng na daw hta, ndai ram hte n-gun jaw dat ai re law, grai chyu wa sai, ya wa ne, myit shi ram naw hpring sa la ga, nga lachyum, de ram anhte Hkristan hkungran ai ngu gaw, majoi nga sha n rai, nang hte ngai hkrum nna, jawm hkrum, hka mayu shaloi jawm hka, dai hku n rai, anhte na gaw, hkungran na shaloi mung grai grai sa man ai, ga shaka ga sadi la nna hkungran ai, gade yak tim pyaw timung, ningmi rai timung, prat htum ai du hkra, sadi dung nna, kanawn mazum let, Karai Kasang magam bungli, Karai Kasang a nawku hpung a bungli lam shagu hta made shang lawm gun hpai ai dinghku ni rai nga re. Anhte gaw, Madu Yesu Hkristu htet da mungga hta na bai shaleng dan na nngai. Dai a majaw, lasha gaw kanu wa hpe kau da nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai na mara ai. Shing rai, shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga. Madu Yesu Hkristu htet da ai mungga re. Ya hkungran ngut sai, hkungran ai hte ndai gaw, chyum ga hta abu da, dai a majaw lasha gaw kanu kawa hpe kau da na, ngu nna tsun da ai, ndai hpe anhte gaw bai sung sung bai myit yu ra hku rai nga i. Anhte grau na ni pawng sha ni gaw, hkungran ai ngu ai hkungran ngut ai hte gaw, ga me, kagu kamoi ni nga ai, kanying ni nga ai, kagu ni, jinghku jingyu, nta kaw htep htep ai dinghku kaw e, num wa ai dinghku de ai, kanu kawa hpu kanau ni hte alum ala rai nna, gawk ai mi madu rai nna, shat mung rau jawm sha, bungli jawm galaw rai nna, dinghku de sa wa ai ni gaw, anhte malawng ga gaw dai hku rai nga re. Anhte gaw, kanu kawa hpe kau da nna, nga na tsun da ai. Ya, gade hku hkau gade tsawra ai dinghku ni rai timung, ya ngai grai mu ga i, hpu kanau marai mali manga nta ngai kaw sha num la da na, tam sha hkun sumshi rai na, ram nga re ni nga re. Dai gaw, ten ladaw langai mi sha rai nga, prat tup, kashu gade lu hkra jawm nga na ngu gaw, gara hku mung gaw n mai byin ai hku rai nga. Hpang e gaw atsawm rai na, shi a dinghku hte rai na, dinghku de mat wa, kanu kawa hpe gade tsawra nga rai timung, dinghku htingden pru nna nga mat wa, tinang kanu kawa hpe kaga kaw na she madi shadaw, hpang jahtum ngam ai wa hte kanu kawa hte rau nga, nanhte mung, ni mung, law law rai nga re. Dai gaw, anhte mara ngu na gaw, n mai tsun ai hku rai nga, dai gaw, tinang kanu kawa hpe kau da na nga, kanu kawa hpe pyi kau da ai ngu gaw, nang kaw hkungran ai shaloi, num nan yan na nan hpe tsun nga gaw, nan gaw hkumhkrang langai sha tai ai nga, gara hku mung n mai hka, Karai Kasang man e ta matut hkungran la kaw na gaw, gara hku mung n mai hka, kanu kawa hte gaw, kanu kawa nan rai nga ai, sai shan daw nan rai nga ai rai timung, shi aten masa hta hkan nna, bungli masa hta hkan nna, laga ga nga ra wa aten ni mung nga ai hpe anhte gaw chye na hkap la da ra hku re ngu hpe mung mu lu hku re. Rai nna anhte gaw gade tsawra ai rai timung, hpu kanau majing nan rai nga ai rai timung, grai la ni hpu kanau majing re ngu nna grai tsawra ngu ga, rai timung, num ni gaw hka galaw ga ga na, mu byi mu ga, hkat ga, sumtsaw sumtsan langai gaw, Sam mung ga na, ngai hka hku mung na, akyang lelen mung n bung, hpa mung n bung re ni, she rau htingbu gaw rau rai jang gaw, gade kaja ni mung, mungga gade hpring ai ni rai timung, kalang mi n rang kalang mi, shat shadu jahkrat kaw na kun, lahkawng lang dang jahkrat kaw na, lama ma majaw, lama ma kaji kajaw kaw na mung, shada akyang mu hkat wa rai na gaw, ndai rau gaw n mai na sai, kaga ga she nga ra wa na sai, nga aten ni mung nga re. Dai hpe na da na, jau jau kaw na anhte gaw myit shachyun da ra, jau jau kaw na myit, jang dai ni na ramma ni mung dinghku de sai nga kaw na gaw, a kaw, kap sha na re, kanu wa kaw sha na re, ngu na gaw, n mai myit dai hku rai nga. Num langai la ai shani gaw, la ngu ai gaw, ngu na Chyum laika gaw grai tsun da nga i, la ni gaw anhte dinghku rai sai kaw na gaw, num a na mung baw, dinghku na mung baw, kashu kasha ni na mung baw rai nga shaloi lam jaw gaw, nta dinghku pyaw hkra, tinang kashu kasha ni hpe bau maka lu hkra gaw, bungli kaja, amu kaja ni, tam da ra ai, sawn da ra ai, myit da ra ai, na ngai num ngai la sai kaw na gaw, ma mung lu wa na re, kashu kasha mung lu wa na re ngu hpe myit da sawn da rai nna, dinghku de ra hku rai nga ai ngu hpe mung, ndai kanu kawa hpe kau da na nga ndai hpe mung, ndai hku na lachyum shaleng dan mayu hku re. Kanu kawa hpe hkungga ra i, kanu kawa hpe jaw lu jaw sha ra, bau ra ngu hpe mung anhte gaw myit da ra. Ya anhte kanu kawa tai ni mung, ma ni, kaba wa jang ma ni bau na re, an n grai n dingla hpe gaw kasha ni bau na re nga na mung, ya prat gaw dai ni mung nau n mai myit da ra sai hku rai nga. O, mungkan hta sahte dik ai mungdan ni pyi gaw, kashu kasha ni bau na hpe la mahka sha nga ai ni gaw n nga mat ai, n nga daram re hku rai nga. Anhte kaw na sasana sa ai sara kaba ni hte ngai hkrum yang, ya grau nga n ta, Myen hku tsun ga yang, bu bwa yik ta htu gumgai dingla ni hpe tawn da ai shara kaw sang nga ai nga. Rai gaw, anhte gaw myit dai, gumgai dingla ni wa, a kashu kasha n lu na wa rai ma i, ngu nna san myit dai. Rai timung, dai hku gaw n rai nga e. Kashu dai lang lang dai bu bwa yik ta ngu ai gumgai dingla ni hpe bau ai shara kaw nga lu na pyi gaw, gumhpraw gade bang ra, gade mahkawng da na, gade jaw da ra, dai hku she rai nga. Dai gaw atsawm sha, hka tinang a kasha ni hte nga yang gaw, kasha ni gaw yawng, kanam wa mung ai, nam wa mung gaw rung ai gaw bungli galaw sa, nye kasha ma brang mung ai, shara mung gaw galaw sa, hka nta kadai n nga gaw, nan gumgai dingla hpe yu wa na, kadai mung n nga, kanam ni mung bungli lu ai, kasha ni mung bungli lu ai, kashu ni mung jawng sa, rai jang gaw, asak kaba wa jang gaw, kadai yu lahkawn na n nga rai jang gaw, bu bwa yik ta gaw sang nga. Dai gaw sang nga na gaw, anhte gaw matsan mayan wa i, kashu kasha mung n bau wa, dan re gaw wa sang nga i nga. Ya ngai bai sagawn yu yang gaw, dai gaw she grau pyaw hku she rai nga, dai gaw lu nga na matu mung, kashu kasha ni mung, dai gaw gumhpraw bang ya karum, alu jaw bang karum rai nna, dai gaw machyi yang mung, dai gaw tsi sara wun sara ma ni, ten htep yu lajang taw nga, hkan ta gaw sara wun ngai shaga na ngu loi n rai nga, dai gaw ten htep sara wun sara ma ni yu lajang ya nga ai, mungga sharin na nga yang mung, sara ni mung, hpung up sara ni mung, loi mung sa du nga ai, akyu sa hpyi ya nga ai, lagawn na lam pyi n nga da lu, dai ni hpe san yu yang, Dai gaw she grau manaw manang moi na, manang ni hte nang mup jahta chyai, kasup chyai, dingla gumgai ni dai hku nna, gumgai dingla shara kaw sa nga mat na aprat jahtum ai ni mung, dai ni mungkan ga u, dai madang de rai wa sai hku rai nga ai. Dai majaw anhte kanu kawa ni mung, ngai shu ngai sha ni bau na re, kasha kanam ni yu na, mai myit sai hku rai nga. Shanhte dinghku hta atsawm sha, ngwi ngwi pyaw pyaw, ngai shu ngai sha ni, ngai nam ni mung, shanhte atsawm tsawm rai nna, nga jang rai sai, nga lu jang rai sai, dai lam hpe anhte gaw chye na da ya ra ai prat rai nga ai, ngu hpe mung mu lu hku re. Moi mung dai hku rai nga le, moi kaw na mung dai hku rai nga, Abraham, Isak, Yaku ni mung dai hku shi dinghku de shi rai nna nga mat wa hkrai rai nga i, dai hpe anhte gaw chye na ra ai, dinghku ngu de shaloi gaw, tinang a rau na anhte kawa la ni gaw, tinang a dinghku, tinang a nta, tinang ngu nna bau lu ra ai, jaw sha lu ra ai madang rai nga. Dai gaw Chyum laika hta tsun ai gaw, Timohti daw wa 5:8 hta, tinang a dinghku hpe n bau sha n-ga, tinang hte seng ai ni hpe n yu wa gaw, makam masham hpe n yet kau nna, n kam n sham ai wa hta grau nna n hkru nga ai, nga tsun nga re majaw, dinghku kawa ni, dinghku kanu tai sai ni mung, dinghku a lit hpe la ra ai, ngu hpe mu lu re. Dai sha n-ga na dinghku kanu tai na ni mung, ya gaw, mahkawn ni i, tawban gyam ai nga baw gaw, n mai myit ai hku rai nga. Gumhpraw lu hpe sha yu na nga baw n mai byin ai. Dinghku jan tai wa shaloi, masha jan tai wa shaloi, ngai nye dinghku hta, nye madu wa hpe, nye kashu kasha ni hpe, ngai gara hku na bau lu na, ngu ai hpe mung, mahkawn prat kaw nna shakut ra hku rai nga. Dai majaw, dai anhte numsha ni mung, hpaji shakut ai dai rai nga i. Ai madu wa hpe chyu hkan la sha nga na nga baw gaw n mai byin ai. Mungkan gaw dan re amyu ni mung nga re lu. Ang law num ni gaw la ni hte lit nga ngu ai amyu masha ni mung nga, dai ni anhte mungkan madang dep ai ni gaw, num ni mung bungli lu ra, num ni mung bungli kaba lu ra, dai hku rai nga ai, dai na lu hkra mung, shakut ra ai, ngu hpe mu lu re. Dai majaw dai gaw, kanu wa hpe kau da nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai na mara ai, shing rai shan gaw lahkawng n rai, langai sha rai nga ai, ngu ai. Hkum shan langai sha re, ngu hpe anhte nhtang myit yu ra. Yaw, dinghku ngu de sa wa hte gaw, anhte gaw n bung ai, ya, madu jan madu wa lahkawng n bung ai, dinghku de sa wa ra lam ni nga hku rai nga. Ai shadawn nga, nye dinghku hte seng na sakse hkam ga nga jang gaw, ngai la gaw shawng na gaw, Manmaw ga na Jangma kasha rai nga, Jangma lu bu nga, jawng sara ma re, dai hpe hkungran la da sai, du kahtawng kanaw ku jawng kaw hkungran, dinghku de bang wa saga e. Dai gaw ngai gaw, ya gaw, num lu sai gaw, ngai gaw, yup rawt ai hte dawdap kaw, sati punghkum kaw, pelgaw htai kaw, shi laika ni sha hti rai ni, hik hte han hte rai dung taw nga, sakawk de nye madu jan hpa shadu nga n yu, dawdap kaw grai wan ai na, aya shi kaba hku nga taw nga. Rau ngai gaw shakawk de, yu wa yung gaw, nye madu jan gaw pawt taw nga e, kawng kawng rai pawt taw mu, num dai gaw kaning re i, kaning re num i, shat shadu ngan de pawt ja wa kaning re i, ahkring wa shat yaw, ngai wa shat pung hpai nga sai e, maw, nang dai hpai nga, aga grai mau sa, maw, ya num dai gaw ngai, nye nu n kung n kang rai na prat tup wa yaw tim ngai wa shat pung kalang mi n hpai ga ya, nye num dai la hte ngai wa shat pung hpai ra wa mi hte rai sa i, mau sa, rau gaw bat mi ram na yang gaw ngai shanghkawp hta ya sa sun chye ga nga, sun woi chye sai e, num nan wa n ya ngai la nan wa she kaya taw sai e, masha lam hku grai lai taw ngai wa sun chye taw nga sa e. Dai wa sun chye, dai wa naw pyi si ni hkai pa hkai rai nna, bai si law chyinghkrang ni manu mana rai nna gaw, lam hku lai ni pyi she mau hkra rai nga. Rang gaw, Shi gaw shi hte rau bungli galaw na, num bungli, la bungli nga, a ginhka wa shat mung ngai rau yaw, rau galaw na hku, shi shat gawk rawng yang mung, hka ngai mung rawng lawm na hku, shi gaw dai hku she, wa dana dai hku she myit dai hku rai nga. Kau mau sa, anum nga wa num bungli galaw la wa la hku hte nga ra ai, dai hku shadu wa kanang sa rai nga. Shi hte rau, hpa galaw timung, ta gundun na rau galaw. Rau n pawt sai, dai na, aw, ndai jan gaw shi hte rau nga, rau jawm galaw na hpe ra hka nga, n kam timung, ya timung, shat hpung hprai ra, shan hkawk hprai ra rai na, dai hku na dung hku de hpang wa. Ang gaw, labye htang ai nga, manmaw ga de, mayu ga de du yu shaloi gaw, nye mayu wa jangma tu ngu wa gaw, ngai ni hta pyi grau kyet ai hte rai taw nga, u hpun malawng shi hte shi hkrut la e, num ya mahkawn kasha ni, mahkawn ni grai nga rai nga, kadai hkrut ya n ra, shi hte shi hkrut ai, nye hpun palawng ni nanhte num ni hprang kaw tawn na hkrut ya ngai n ra, shi hkrut la. Shat gawk bai yu yang, ngai tsa wa hte shat mai shadu, jap htu htu bang mat wa, ngai htu hte ra a, nga, jap htu ni mashi htu hpang wa hpa hpe hkra, dinghku bungli ngu hpa shi hte yawng dinghku kata na kyet dik, nga hkui shan hkui u gap mung grai byin e, ka ngai hte u kaja shai shai, nye kawa ni hte u kaja shai, ya nye num nan jan a kawa hte, ngai la nnan wa kawa gaw kaja n bung, nye kawa ni gaw, shat sha ten shat gawk ngu galaw ba n sa yu, u sha n htung kaw ka ra kaw shat baw da ya na, shanhte kam yang rawt sha re kawa ni hte rai nga, nye wa ni gaw, shat gawk de num bungli ngu hpa n jum ga, ngai dan re kasha wa gaw, ya num la da jang gaw, ngai shat gawk shang ra, n chye shang na, chyamra sharin la ru hku rai nga. Tsun mayu gaw, mayu dam a lahkawng num maga de na nga sat nga sa, anhte la maga de na nga sat nga sa, dinghku n bung ai, n bung ai kata kaw na n bung ai nye kashu kasha ni she, ya dinghku rau jawm de wa re shaloi e, dinghku nan de shaloi gaw, dai hpe anhte gaw, tsam ri anhte gaw shading sharai la ra, i, hpyen hkaw hni nai la ra hku re ngu hpe mung, anhte hpe hpaji jaw mayu hku re. Dai majaw, num dau ngai dai hku hpa re i, htaw kanu kawa ni kaw na shi kaba wa rai, shi kawa gaw jap htu htu mai kaja, kaja byin rai, shi hkrut la re wa rai, wa mung yaw re shi, dan re shi sha hpe ngai la ta. Nye wa gaw galoi wa shat n ga shat gawk n shang ga re wa kasha rai nga. N bung ai dinghku kata na ne dinghku de wa jang gaw, dai zawn re hta mung ahkye ahkawk ni byin wa rai timung, shada sharing shading sharai hkat ra, shading sharai hkat nna, dinghku de sa wa ra bu re ngu hpe mung tsun yu hku re. Dinghku nkau mi gaw, n hkrum n gyam ai rai yang, shata kru nga jang e, chye na mat sai. Aw, num de kyang gaw, dai hku la de kyang gaw nga chye na mat nna, grai pyaw de dinghku de sa wa. Nkau gaw laning mi, nkau gaw lahkawng ning, masum ning du wa hkra galaw hkat ra i, masum ning du wa hkra, akyang n chye na hkat ai dinghku de ni mung grai nga ai. Gali galaw byin wa, n chyu n dawng byin wa, dai shaloi e, hkum byin ngai gaw, hkum byin hkum galaw hkat gaw ngu mayu hku nga, galaw hkat wa ra. Rai timung, la ndai wa ngai hpe n tsawra mat sai, num ndai wa ngai hpe n chyu dik mat sai ngu ai gaw, n mai tsun ai, n mai myit ai. I, ga ma n mai tat ai, yaw, anhte la ni, de pawt timung ga n mai tat ai. Wa naw, ga na n mai tat. De pawt mayu tim hka saga, hka saga nga n mai tsun ai. Dai gaw, hka saga, wa nu, bra saga, nga gaw Karai Kasang hpe n hkungga lam rai. Karai Kasang man ai manu mana, tara shang na hkungran da ai dai ni, kaja tim, n kaja timung, pyaw tim, lu su nga mai tim, matsan mayan tim, prat htum ai du hkra, pawng nga sa na, tsawra sa na, nga ga shaka dai hpe, ga shaka hte nhtan shai nna gaw, n mai tsun ai. I, gade pawt tim dai gaw n mai tsun ai. Dai hpe gaw anhte, rai dinghku hta di la ra re ngu hpe mung, mu lu hku re. Dai majaw anhte dinghku kata kaw e, gali galaw byin jang e, i, yubak n byin hkra, Chyum laika hta tsun ai gaw, ndai ni masin hkum pawt, rai timung yubak hkum galaw yet nga dai, yubak n tsun na matu, yubak n galaw na matu mung, rai sadi ra ai ngu hpe mung, tsun mayu hku re. Ai, dinghku hta gaw dai tsawra myit hte hpring ai ngu dai rai nga i, tsawra hkum shan langai sha rai masai da, nan lahkawng gaw hkum shan langai sha rai masai nga. Ndai mung grai mu, kanu kawa ni anhte hpe gade mi tsawra tim hkum shan langai sha gaw n mai byin ai i. Madu jan madu wa ngu hpa n bung ai, galaw ga na, kanang na hte rau nga na ya dinghku de nga sai, Karai Kasang man e ta matut da sai kaw na, hkum shan langai sha byin mat ai, grai mau hpa re i. Anum wa machyi yang mung, nye madu jan ya e kahti timung, nyep san kapya tim, ngai kapya zawn nga ngai hkam sha, nye madu jan lagaw adawt la tim, ngai machyi ai zawn nga hkam sha, madu wa kachyi mi, kachyi mi machyi nga, ngai num ni man e machyi nau n wa matsun ai, i gara gaw machyi tim sharang kau yang lawng ai, machyi jang shanhte hkan machyi lawm ma le, gara gaw re ta, kaning nga ta, hpa baw ra wa ta, gara gaw machyi law e nga i, shanhte hte grau n chye na wa, ngai machyi gaw kachyi mi shanhte hkam sha hte grau sawng wa, re majaw gaw, chyamra a re gaw ngai gaw n wa matsun ai hku rai nga i, sharang gaw nan sharang kau re hku, tsi ngai hkrai ngai hkrai mayun sha kau re mung nga hku rai nga, ngai hkum shan langai sha nga tai, grai teng ai. Tang mi tsi rung kaw ma shangai hku rai nga, ma shangai gaw madu jan gaw machyi rai nga, madu wa gaw, htaw yup ku baw, kaning nga nga ta nga sa tsap dat ai hte madu jan gaw, nang rai nga ai nga e, madu jan a kan, madu wa a kan manai ya. Pun le, ma madai magang htaw madu wa mung ning magang li, madu wa a kan manai ya tik tik rai. Madu wa mung yau sa yau, ngai gaw dan hkum di u le, ngai nye kan gaw hkum manai ya le nga, ga hkaw byin tsun ai hkam sha taw, n shangai ngut ding sa sa gaw, madu wa mung htaw yup ku baw gaw ning kazut tsap taw nga hku rai nga. Dai gaw, hpa baw ta, madu jan hpe tsawra na rai nga, e, rai sai, ngai mung le hpa pyi hkam sha lawm ga, ngu hku rai nga. Dai majaw hkum shan langai sha, ngu ai. Ndai gaw Karai Kasang a tsun da ai Karai Kasang a mungga hpe wa, grai mau hpa re i, Ehpesu ni kaw shangun ai laika gaw, kaga ni law law hta mung, tinang a madu jan hpe tinang hkum hte maren tsawra na matu tsun da ai. Ndai hku ngu yang madu jan yawn na re, ndai hku galaw yang nye madu jan grai myit n pyaw na re, ngu ai hpe myit tau chye da nna, galoi mung, tinang hkum hte maren, ngai ning ang nye hkum, ngai hkam lu na i, ngai hkam sha lu na hpe dingdaw yu na, tinang a dinghku hpe kaja wa tsawra ai myit hte, num ni ra dik ai gaw tsawra myit rai nga i, tsawra myit. La ni ra dik ai gaw hkungga madat mara na hpe ra ai. Chyum laika ni hta ndai hku law law ang tsun da ai hpe, Chyum laika hta ai. Dai hte maren madu wa ni gaw, tinang hkum hpe tsawra nga zawn, tinang a madu jan ni hpe tsawra nga na sut nga ai. Tinang a madu jan hpe tsawra ai wa gaw, tinang hkum hpe nan tsawra nga ai. Ning rai nme law, kadai rai timung, tinang hkum hpe n daw gaw n nga hta n-ga, dai hkum hpe bau maka nna lanu lahku ya wu ai. Tinang a madu jan hpe tinang a hkum hte maren tsawra nga na hpe tsun da ai re. Nanhte langai hte langai tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. Dai anhte Hkristan dinghku bat hta e, ndai chyum ga ni hpe moi hkungran ai shaloi, ngai gaw hkungran poi hta galoi mung ndai chyum laika hpe hti ai, ndai hpe atsawm ya hti na atsawm ya tsun dan dan re i, ngai tinang a madu jan hpe tsawra na, tinang madu wa hpe mung lam shagu hta hkrit hkungga nga na hpe tsun da re. Rang gaw tsawra sha n ga lu, madu jan, madu wa ni mung, madu jan hpe tsawra ai hkungga ra lam tsun dan ai lu. 1 Petru daw ba 3 hta 7 kaw na, shi na re. Dai hte maren, lasha ni e chye chyang ai hku hkan nna, n-gun kya ai hkumhkrang ngu ai numsha hte rau kanawn mazum nga nna, nanhte akyu hpyi ga gang kau ya n hkrum myit ga, nanhte hte maren asak a sali wunli akyu lu la nna hpe zawn, shanhte hpe hkungga lara di mu. Bang gaw anhte la nu ai num ni hpe gaw n hkungga ra gaw, nga na tsun ai, hkungga ra. Tinang madu jan hpe hkungga ra lam hpe tsun da re, lasha ni e, n-gun kya ai, num ni gaw hpa nga tim chyum laika hte maren ni, la ni rau n-gun n ja, n-gun kya ai, hkumhkrang lu ai, numsha ni hte rau kanawn mazum nga u ga. Nanhte akyu majoi myit yun tsun ai n rai law, ndai gaw, mungga gaw dai hku naw, hkum sha na namsi hpe sha, Satan a ga madat sha n-ga nna, Adam hpe mu sa gunglau, jaw sha, dai majaw nang hta ya kaw na gaw, nga kasha shangai ai shaloi, shinggyim machyi ai, nang grau na hkrum na re, grau na nang, dai shinggyim machyi ai hte nang kasha shangai ra na ndai. Kasha shangai gaw grai machyi rai nga law, grai machyi ai law. Au, num ni machyi kyin ai hpe grai mu ga yu de, num langai gaw, ma shangai yak nna, jam jau she jam jau, marawn she marawn jahtau, anhte sara ni hpe mashaga, aya mung ning n chye di sa e, akyu hpyi ya, akyu hpyi ya, tsamri forceps hte ma tep shaw shangai ya hku nga, shangai sai, ma pru mat wa hte gaw, hpa mi ra wan n rai na san rai ma. Hpang ningni jan rang kalang bai shangai sai e. Dai shaloi chyawm gaw ngai machyi sam ai, atsawm ai shangai sam, hpang shaning bai shangai. Dai na ngai gaw num dai hpe tsun ai, aga, nang gaw malap n chye rai nga ndai i? Kaw maning maning sha nang dai ram ram machyi, ya bai shangai wa nang, gade machyi hpe nang malap kau sani, ngu shi hka hka nga ma ni. Nanhte ni num ni gaw malap n chye gaw Karai Kasang kaw na chyeju hte rai nga ai. Ndai de machyi wa ngai ang ram sai nga, kadai n nga i, machyi tim bai shangai, shai shangai ngut ai hte gaw machyi ai bai malap kau, hpang gade mi ma kam man naw mala, tu matang lai matut dingyang shangai. Dai mung Karai Kasang mauhpa chyeju she rai nga. Anhte gaw tsun ai gaw, machyi ai chyum laika gaw nan tsun ai, nang machyi na re da, machyi na re da. Dai na nang gaw da, na madu wa, na madu wa, nang hpe up na re da, shi mung na ntsa e a up nga na ra ai, ngu tsun da. Anhte num ni, ya gaw yaucha dan tu nga ga de tsun mi tsun mayu timung, dinghku kata gaw, la ni gaw dinghku a baw, yawng a baw gaw Hkristu rai nga ai. Rai timung, anhte la ni mung dinghku a baw rai saga ai, num ni ntsa na re ngun me, num ni hpe majoi marai rip mai n rai nga. Chyum laika hta bai tsun ai gaw, la ni hpe tsun da nga, na a madu jan hpe na hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga sai gaw. Dai majaw, ngai gaw dinghku baw re law, ngai up kam ai hku up na law, shana ip tung ai, num ra le shat sa shadu, num ra ngai shat kaw si ai, ngai shat sa la wa yu rit. Kam, anhte dai hku kam galaw na n rai nga i. Shana ip tung lang lang kaw si chye le gade rai timung, de kaw si nim num du jan mung, yup she yup mayu na re wa. Shana ip tung le hka ja le hkraw de hka sa ja, ngu na me majoi roi n rap, mai galaw n rai nga, ngai up ai nga rai tim, up ai gaw hpa baw lawm ai ta? Tsawra ai myit, na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu ai mungga hte tinang dinghku hpe up, tinang a madu jan na hpe up, rai na matu, ndai gaw Chyum laika hta yawng hkum tsup ai hku na, sharin da hpe mu lu hku re. Dai majaw num ni gaw tinang a madu wa hpe hkungga lara, madat mara nga na hpe mung Chyum laika hta law law tsun da hpe mu lu hku re. 1 Petru daw ban 3 kaji 1 hta, 1 Petru daw ban 3 kaji 1. Dai hte maren numsha ni e, tinang a madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Nanhte hta na langai ngai dai mungga hpe n madat ma timung, nanhte hkrit kamyin ai myit hte hkan nga ai chyoi pra ai arawn alai mada mu ma yang gaw, ga n lawm timung, madu jan a arawn alai majaw, shanhte hpe lau la lu na rai nga ai. Ndai gaw kasa Petru tsun da. Madu jan ni, tinang a madu arawn alai hpe yu nna, shanhte mung Karai Kasang hpe kamsham wa mu ga, nga na tsun da. Anhte, Gorkha salang, Myen mungdan hta wa kaba dik ai wa re da. Ughta rai nga, Gorkha salang ngai mi hpyen du dingsa re. Dai wa hpe ngai kabu gara shiga, gade lang sa tsun ai. hte jin hkra tsun timung, hkalup hkam la na n hkraw ai. Tsun yang gaw, re ai, teng ai, gaw yau la nga, rai timung, Hkristan tai wa na matu shi myit n hkyen hkraw ai. Hpa majaw nga shi Gorkha ni hpe woi awn ai wa rai nga. Rai timung, hpang e madu jan si mat re hpang e, Sara e, Chyum laika naw sharin ya rit, bai naw sharin ya rit, tsawm sa sharin ya. Rai gaw, shi gaw hkalup hkam la sai, hkalup hkam la. Nang hpa majaw, na prat tup dai ram ram, hkalup n hkam hkraw ai, hpung n shang ya gaw, nang hpa majaw hpung shang wa, shi tsun ai. E, Yesu a tsawra myit kaba hpe mung gaw sharin la rai timung, ngai gaw nye madu jan a tsawra myit hpe grau chye na ai. Nye madu jan a tsawra, ngai shi n nga mat ai, shi si mat ai hpang, nye madu jan a kaja lam ni hpe ngai nhtang myit yu ai. Kaja wa dai nta wang grai kaba rai nga, nta wang ting ting gaw, shi a Gorkha ni hkrai amyu, Gorkha amyu ni hkrai htep rai na nga nga ma. Yawng hpe shi tsawra myit grai madun lu, yawng hpe shi grai jaw sha lu, grai jaw sha lu hku rai nga, grai karum lu hku rai nga. Dai majaw gaw, kanu a madu jan a tsawra myit gade kaba ai, kasi ni hpe myit dat yu re shaloi e, kanang na nye madu jan dai ram myit galu gaw grau na lu la, Yesu a mungga kaw na shi lu la rai sai. Dai majaw gaw, ngai mung shi hte rau sumsing mungdan kaw rau nga lu ga, ngu nna, ngai dai ni Yesu hpe hkap la sai re, kamsham sai re, nga nna, shi hpe hkalup hkam ya ai. Hkap wi grai kaba sai hpang e hkalup hkam ya, dai na poi daw, la na rai jang mung, ngai gaw poi daw bat shagu ngu na hta shi hpe sat htaw la rai nna, poi daw jaw re hku rai nga, hpang gade n na yang, nga mat wa sai. Ndai Chyum laika hpe hti nna dai Gorkha salang kaba wa, galai shai mat wa hpe adum nga re. Dai majaw nanhte shayi sha ni, n kam n sham ai ni gade law la rai tim, gade hte dinghku de ra sai, de mat sai rai timung, amyat tam ra hku rai nga, n kam n sham ai ni Yesu hpe kamsham wa hkra, nanhte kanu num ai, grai kaga hta laklai nna, Chyum laika mung grau hti ra, akyu mung grau hpyi ra, amyit mung grau galu ra, n kam n sham ai la wa lu da sai re ai majaw gaw, nanhte a tsawra myit, nanhte makam masham hpe yu nna, shanhte hpe lau la lu na re, nga nna ndai Chyum ga gaw tsun da hku re. Ya, n kam n sham ai hte dinghku de ai masha ni grai law ai e, anhte seng tawng kaw ngai jahpan hta yin htung gaw, kanu 100 daram re n kam n sham ai hte dinghku de. Ngai hkungran ya hkrai pyi 100 jan sai, n kam n sham ai dinghku de. Dai ni kanu yawng ngu na hpung masha bai tai wa, Mawa ni, nsam ni, tara maigan yawng hpung masha bai tai wa. Nambat langai gaw madu jan ni re, madu jan ni grai, madu wa ni hpe grai myit galu kaba hte lam madun ai, sharin ya, grai shagit nyem ai hte hkungga lara, anhte sara ni hpe mung kyu hpyi ra shagu hta, lam amyu myu, birthday hpa ra, madu wa machyi wa hpa rai wa hpa nga jang, anhte sara ni hpe shaga, madu wa tsawra myit madun, lang lang gaw, ta ngai ngai gaw, ngai a ja wa hkaw na ngai wa mat ai hpang madu jan e kanu ni htim pye mung nga lu, nang dan re sara shaga sara ndai wa ngai hkrai hkrai akying akang nga hkaw nga, hpa ngai mung grai myit n pyaw, kai, nye majaw e shan na ga law hkat wa i grai rai sa law. Hpa ngai de n na gaw dai madu wa hte grau bai kamsham mat na, shi nan hte ngai hpe bai shaga, na hpa ngai nawku hpung de bai shang wa re mung grai nga hku re. Dai majaw gaw, nanhte tara maigan jan tai mat sai ni mung, kaja wa nanhte kasi ningli ni grau nna shagrit shingnem madu wa ni hpe grai tsawra myit madun ai na, kalang lang mungga matep na tsun dan dat i, Yesu a lam hpe nang nan sakse hkam dan dat. Nkau mi gaw n wam tsun ai lu, Yesu a lam n wam tsun ai ni grai nga. Nkau mi gaw n kamsham ai madu wa ni lu ai. Kalang mung anhte sara ni hpe n shaga yu. Kalang mung kyu hpyi ngu n shaga yu. Hpa la n shaga ai, nye madu wa hpe hkrit ai lu, shi grai pawt wa wa re re nga nna, madu wa ni hpe bai nau hkrit hpyau nna, she bai lagyim taw nga, shi nan hte kanu ni hpara bai naw mat, naw lawm mat ai mung nga lu, madu wa ni hpe nau hkrit, naw lawm mat ai ni nga. E hka, shi jaw sha ya sha nga ai gaw, anu ni hpe mung hpa nhpraw n chye tam, shi tam jaw ya sha nga gaw, shi ga n dat yang n mai nga gaw nga nna, shan naw, shan du wa naw ai, Hpara gaw naw nang mat ai mung nga ai, i, dai zawn e mung nga. Rai timung, dai mungga hta gaw nang naw nang na gaw hkum tsun sa, na a kaja len len, kyang len len, na a madu wa hpe lau la lu hkra shakut u, ngu na tsun da ai. Nanhte a arawn alai sumli ai gaw, kara lajang ai aja gumhpraw hte sumli ai, hpun palawng shareng let hkum jahtap nga ai hku n rai, i. Anhte gaw madu wa ni tam ai hpe lu malu mawn sumli, manaw mana, aja gumhpraw grai ma, hpun palawng grai grai hpu ai mari, madu wa hpe gaw Karai Kasang mungga mung n chye tsun dan, Yesu a lam mung n kam tsun dan, madu wa jaw yawng sha, madu wa yu ra na hku mawn sumli, dai hku n re ai sha, Karai Kasang a man ging ai myit masin hta makoi nga ai masha ngu ai hten byak n chye ai amu sha hte sumnung nga ai wenyi a lam hta mawn sumli nga mu. Mai kaja ai wenyi a mawn sumli ai, nang hpe yu yang, na madu wa yu yang, grai tsawra na zawn re i, shakrit shanem ai myit hte myit galu kaba hte madu wa hpe grau na nanhte n kam n sham ai madu wa ni lu ni gaw, grau na tinang madu wa hpe grau na hkungga grau na tsawra re hte shanhte hpe lau la lu hkra shakut mu, nga na Kasa Petru gaw dai hku na htet da ai re. Dai majaw, tsawra hpunau ni e, anhte Hkristan dinghku bat aten hta grau nna, ndai lam ni hpe bai myit ya nna, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku de wa ga, i, hkungran ai ngu ai gade hpu reng ai ngu hpe, hkungran shani na ga shaka ni hpe galoi mung dum nna, tinang dinghku hta yak tim pyaw timung, Karai Kasang hpe manoi, Karai Yesu hpe abaw shatai, la ni mung tinang a madu jan hpe tinang hkum hte maren tsawra, n na ra na hku n mai tsun, Karai Kasang a myi man tau na madu jan hpe tsawra ra ga rai nga e, Karai Kasang jaw ya shi sha re law, Karai Kasang matut ya jaw ya rai sai law, Karai Kasang a myi man tau na, Karai Kasang chyeju shakawn na, tinang a madu jan hpe n-ga tsawra na, dai hte maren madu jan ni mung tinang madu wa hpe, Karai Kasang jaw ya madu wa re law, Karai Kasang a chyeju hte lu la madu wa re, ngu nna, hkungran ga shaka hpe myit dum let galoi mung tinang madu wa hpe hkrit hkungga tsawra let, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe de sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai. Ramma ni mung dinghku de na myit dai shaloi, atsawm sha san seng ai dinghku de lu na, chyoi pra ai dinghku de lu na hpe galoi myit dum ra ai. Dinghku nan de wa shaloi, lahkawng yan, grai gade tsawra na dinghku mi de timung, dinghku de wa jang, kagu kamoi a majaw kun, kanying ni, katsan kadai ni a majaw kun, garat ni a majaw kun mung, dinghku hta amyu myu manghkang byin wa chye ai. Dai ni hpe ma ngwi sha shading sharai la nna, grai htap htuk si mani ai hku nna, dinghku hta ngwi pyaw hkra, i, yawng hkau tsawra hkra rai nna, tsawra myit hte hpring ai dinghku hpe de sa wa lu hkra mung, galoi mung myit dum nga ga, i, dinghku de jang grai pyaw na re, ngu hku sha mung n mai myit dai, yak hkak ai ten ni mung grai nga na re, dinghku kata n ju n dawng gali galaw lam ni mung byin wa chye ai, gade nga timung byin wa chye ai, dai hpe mung chye na na, Yesu a myi man tau na, galoi mung shada mara raw dat hkat nna, grai ngwi pyaw ai, tsawra myit hte hpring ai dinghku hpe de sa wa ga law, ngu nna, dai na ndai ram hte n-gun jaw re law. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara Facebook, Hosanna MLA Ministry gaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara WeChat ID, Hosanna 114506 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re. Hosanna 114506 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.